Fàilte gu prògram 39 de Speaking Our Language. Welcome to programme 39. An-diugh, tha sinn a' dol a bhruidhinn mu shiubhal agus bidh mi a' dol a-null gu Dùn Omhain. Today we're going to be talking about travelling, and I'll be going over to Dunoon. I'll be going with Rosemary Ward, who does a lot of travelling in her job as Regional Development Officer for Gaelic in Strathclyde. Excuse me, Gurug? Yes, yes, ma'am, yeah. Thank you. If you want to ask someone where to get a train, you say, "Càit am faigh mi trèan?" Where do I get a train, or where can I get a train? Càit am faigh mi trèan? Look out for càit am faigh mi. Gabh mo leisgeul. Seo. Càit am faigh mi trèan gu Lunnainn? Feumaidh sibh a dhol gu stèisean Neamhna Mhala. Càit am faigh mi tacsaidh? Gheibh sibh tacsaidh dìreach a-muigh an sin air beulaibh an stèisein. Mòran taing. Gabh mo leisgeul. Càit am faigh mi tacsaidh? Ma thèid sibh a-mach an doras sin, chì sibh iad dìreach air ur beulaibh. Tapadh leibh. Càit am faigh mi tacsaidh? Where can I get a taxi? Or where do I get a taxi? Càit am faigh mi tacsaidh? Dè tha sinn a' dol a dhèanamh? Thèid sinn a-null gu Amsterdam. Carson? Airson airgead a dhèanamh. Ach ciamar a thèid sinn ann? Air a' bhàta. Thèid sinn a-null air a' bhàta. Càit am faigh sinn bàta? Ann an Harwich. Ò, anns na Hearadh. 'S toil leam fhìn na Hearadh. Harwich. Chan e Harris. Snap! Halò, Rosemary, dè do chor? Tha mi gu dòigheil, dè do chor fhèin? Ò, chan eil adhbhar a bhith a' gearan. Càit a bheil sinn a' dol? Càit am faigh sinn am bàta? Tha e dìreach shìos an sin. Glè mhath. Càit am faigh sinn am bàta? Where do we get the boat? Càit am faigh sinn am bàta? Èistibh a-rithist airson càit am faigh. Càit am faigh sinn bàta? Ann an Harwich. Ò, anns na Hearadh. 'S toil leam fhìn na Hearadh. Harwich. Chan e Harris. Nise, tha thu ag obair ann an Dùn Omhain, nach eil? Tha. Agus càit a bheil thu a' fuireach? Tha mi a' fuireach ann an Dumbarton, Dùn Breatainn. Cuin a bhios tu a' fàgail an taighe anns a' mhadainn? Mar as trice bidh mi a' fàgail an taighe aig leth-uair an dèidh 7, agus bidh mi a' dràibheadh a dh'Urraig anns a' chàr. Agus an uair sin tha thu a' dol air a' bhàta? Tha. Dè cho fada 's a tha e a' toirt air a' bhàta? Dìreach leth-uair a thìde. Chan eil sin ro dhona. Chan eil. Dè cho fada 's a tha e a' toirt? How long does it take? Dè cho fada 's a tha e a' toirt? Èistibh an-dràsta airson dè cho fada 's a tha e a' toirt. Feasgar math. Feasgar math. Cuin a tha am bus gu Glaschu a' falbh? 20 mionaid an dèidh 7 anns a' mhadainn. Anns a' mhadainn, ach feumaidh mi a-nis fuireach an oidhche an seo. Tha ostail òigridh shuas an rathad. Tapadh leibh. 20 mionaid an dèidh 7 anns a' mhadainn, ma-thà. Seadh. Agus dè cho fada 's a tha e a' toirt? Uair a thìde gu leth. Ceart gu leòr, tapadh leibh. Madainn mhath. Madainn mhath. Tha sinn airson a dhol a dh'Amsterdam. Anns an Òlaind. Ort. Is bu toil leinn a dhol a-null air a' bhàta. Seadh. Uill, 's urrainn dhuibh a dhol bho Harwich no bho Hull. Ah, Muile. 'S toil leam fhìn Muile. Hull, chan e Mull. Dè cho fad 's a tha e a' toirt bho Hull gu Amsterdam? Bho Hull gu Amsterdam, tha e a' toirt 13 uairean gu leth. 13 uairean gu leth? A thala! Dè cho fada 's a tha e a' toirt? How long does it take? Dè cho fada 's a tha e a' toirt? Tapadh leat airson tighinn suas a Ghlaschu, ma-thà. 'S e do bheatha, agus ma bhios tu ann an Lunnainn? Uill, feumaidh mi a dhol sìos a Lunnainn Diardaoin. Ò, cuin a tha dùil agad a dhol ann? Fuirich mionaid, feumaidh mi a bhith ann feasgar. Dè cho fada 's a tha e a' toirt? Ò, chan eil e fada, uair a thìde gu leth air a' phlèan. Uair a thìde gu leth. Bidh mi ann an Lunnainn 2 uair feasgar, ma-thà. Am bi thu saor? Bidh, tha sin ceart gu leòr. Chì mi Diardaoin thu aig 2 uair. Chì, tìoraidh an-dràsta. Dè cho fada 's a tha e a' toirt? How long does it take? And the reply in that last scene was uair a thìde gu leth, an hour and a half. Uair a thìde gu leth. Èistibh a-rithist. Feumaidh mi a bhith ann feasgar. Dè cho fada 's a tha e a' toirt? Ò, chan eil e fada, uair a thìde gu leth air a' phlèan. Uair a thìde gu leth. Dè cho fada 's a tha e a' toirt bho Hull gu Amsterdam? Bho Hull gu Amsterdam, tha e a' toirt 13 uairean gu leth. 13 uairean gu leth? A thala! Nise, Seang, cha bhi hall agamsa, a Rhoda. Ach cha bhi thu a' tighinn an seo a h-uile latha. Cha bhi, bidh mi a' dol dha na sgoiltean ann an Srath Chluaidh a tha a' teagasg Gàidhlig. Ann an Glaschu, tha Hill Park agus Sir John Maxwell, ann am Bishopbriggs, tha Meadowburn, agus ann an East Kilbride, tha Mount Cameron. Agus bidh mi a' dol dhan àrd-sgoil anns an Òban cuideachd. Am bi thu a' dol dha na h-eileanan? Bidh, bidh mi a' dol a Thobar Mhoire ann am Muile, agus dhan a' Bhogha Mhòr ann an Ìle. Ma tha mi a' dol a dh'Ìle, bidh mi a' toirt leam mo chàr. Dè mu dheidhinn Tiriodh? Bidh mi a' dol a Thiriodh cuideachd, ach bidh mi a' dol ann air a' phlèan. A bheil bàta ann? Tha, ach tha e a' toirt 4 uairean a thìde. Chan eil sin cho math. A bheil bàta ann? Is there a boat? A bheil bàta ann? If you want to ask if there's a particular form of transport available, you would say a bheil, followed by whatever it is, ann. For example, a bheil trèan ann? Is there a train? A bheil trèan ann? Cho fuar. Tha, gu dearbh. Tha e ro fhuar airson coiseachd. A bheil bus ann? Tha, ann an uair a thìde. Tiugainn air ais a-steach ma-thà. Faodaidh sinn fònadh airson tacsaidh. Ceart gu leòr. In these next situations, look out for the question, dè cho tric? How often? Dè cho tric? Gabh mo leisgeul, dè cho tric 's a bhios bus ann? Och, a h-uile 20 mionaid. Cha bhi e fada a-nis. Ah, tapadh leibh. Ah, seo e a' tighinn. Tha am plèana agam a' falbh à Glaschu aig 12 uair. Dè cho tric 's a bhios bàta ann? A h-uile leth-uair a thìde. Tha tìde gu leòr agaibh fhathast. Tha mi an dòchas gu bheil. Dè cho tric 's a bhios bàta ann? How often is there a boat? Dè cho tric 's a bhios bàta ann? Calum. Càit a bheil thu a' dol? Tha mi a' dol dhachaigh airson seachdain. Dè cho tric 's a bhios tu a' dol dhachaigh? Cha bhi mi a' dol dhachaigh ro thric, seo a' chiad uair am-bliadhna. Uill, tha mi an dòchas gum bi turas math agad. Tapadh leat. Dè cho tric 's a bhios tu a' dol dha na h-eileanan? Airson m' obair? Seadh. Bidh mi a' feuchainn ri dhol ann trì no ceithir uairean anns a' bhliadhna. Glè mhath. Dè cho tric? Èistibh a-rithist. Dè cho tric 's a bhios bàta ann? A h-uile leth-uair a thìde. Tha tìde gu leòr agaibh fhathast. Tha mi an dòchas gu bheil. Gabhaibh mo leisgeul, dè cho tric 's a bhios bus ann? Och, a h-uile 20 mionaid. Cha bhi e fada a-nis. Uill, Rhoda, feumaidh mise falbh a-nis. Dè tha thu a' dol a dhèanamh? Tha agam ri dhol air ais dhan oifis an toiseach agus an uair sin feumaidh mi dhol dhan Òban. Ceart ma-thà, uill, mòran taing. 'S e do bheatha. Tìoraidh an-dràsta. Mar sin leat. To ask if the bus or the train stops somewhere, you would say, am bi am bus a' stad an seo? Does the bus stop here? Or am bi an trèan a' stad an seo? Am bi an trèan gu Glaschu a' stad an seo? Pàill leibh? Am bi an trèan gu Glaschu a' stad an seo? Cha bhi. Gabhaibh mo leisgeul, am bi am bus gu Glaschu a' stad an seo? Bidh. Tapadh leibh. Gabhaibh mo leisgeul, tha mi an dòchas nach bi sibh a' feitheamh fada. Tapadh leibh. Glaschu, mas e ur toil e. Am bi am bus gu Glaschu a' stad an seo? Does the bus to Glasgow stop here? Am bi am bus gu Glaschu a' stad an seo? To check whether the bus or whatever it is has come, you would say, an tàinig am bus? Has the bus come or did the bus come? An tàinig am bus? Look out for an tàinig am bus, and also the question, an do dh'fhalbh am bus? Has the bus left or did the bus leave? An do dh'fhalbh am bus? Gabhaibh mo leisgeul. An tàinig trèan Bishopbriggs fhathast? Tha am balach agam a' tighinn air an trèan. Ò, thàinig trèan à Bishopbriggs. Ach bha sin air 4 uairean. Chan eil càil ann an-dràsta. Tapadh leibh, murt mhòr. An do dh'fhalbh am plèan gu Steòrnabhagh fhathast? Chan eil fhios agamsa. Feumaidh sibh a dhol a-null an sin. Tapadh leibh. An do dh'fhalbh am plèan gu Steòrnabhagh fhathast? Dh'fhalbh. Och, daingit. Dè tha mi a' dol a dhèanamh a-nis? Feasgar math. Feasgar math. Ò, tha mi duilich, tha sin ro anmoch. An do dh'fhalbh am plèan? Dh'fhalbh. Ach chan eil i a' falbh gu 16 uairean. 16 uairean. A Dhadaidh, chan e 6 uairean, ach 4 uairean. Ò. An tàinig an trèan fhathast? Has the train come yet? An tàinig an trèan fhathast? Thàinig. Yes, it has. Thàinig. An do dh'fhalbh am plèan? Has the plane left? An do dh'fhalbh am plèan? Dh'fhalbh. Yes, it has. Dh'fhalbh. Uill, cha tàinig am bàta fhathast, ach cha bhi fada gun tighinn. Èistibh a-rithist airson an tàinig agus an do dh'fhalbh. Gabhaibh mo leisgeul. An tàinig trèan Bishopbriggs fhathast? Tha malach agam a' tighinn air an trèan. Ò, thàinig trèan à Bishopbriggs. Ach bha sin air 4 uairean. Chan eil càil ann an-dràsta. Tapadh leibh, murt mhòr. Tha mi duilich, tha sibh ro anmoch. An do dh'fhalbh am plèan? Dh'fhalbh. Agus a-nis Càirdeas, an dràma againn. And Anna's efforts to publicise Kate's drama group pay off unexpectedly when Iain goes to visit Seumas in the car sales room, sees a poster and decides to go along to a rehearsal, although he seems more interested in Kate than he is in acting. Agus cha robh fhios aig Kate gun robh Gàidhlig aig Iain, and that he'd understood every word she'd said about him. Hello, Queen's Garage. Cuin a thig sibh a-steach, ma-thà? Dihaoine. 3 uairean. Sin glè mhath. Aha. Tapadh leibh, ma-thà. Chì sinn sibh, bye. Anna, dè tha thu a' dèanamh? Chuala tu am postair a tha sin a chur air an uinneig. Seall, tog am bicycle a-mach à seo. Bheil am fòn agad, a Chalum? Miss Mackay, mas e ur toil e. Halò, a Cheit. Chuir mi suas na postairean uile. Ò, is chuir Seumas postair anns an uinneig mhòr. Seadh, anns a' bhùth. Ceart. Tìoraidh an-dràsta. Halò, a Sheumais. Feumaidh tu sin a thoirt sìos. Agus am bicycle? Carson nach robh thu aig coinneamh na dràma? Ach, coinneamh na dràma? Bha mise ann. Ach cha d' fhuair mi a-steach. Bha an doras dùinte. An robh thu ann aig an uair cheart? Bha, gu dearbh fhèin. Bha mi ann aig 7 uairean is dh'fhàg mi litir aig Ceit. Oh well, tha coinneamh eile ann Diardaoin. Am bi thu a' tighinn? A Helen! A Helen! Och, seall, a Mhamaidh. Feuch an lift eile, a Helen. Ach, tha mi sgìth, och, a Helen. An tàinig an lift fhathast, a Helen? Ach, a Helen. Màiri, Banrigh na h-Alba. Ò, tha, tha Gàidhlig gu leòr agamsa. Seumas Dòmhnallach. Iain Stiùbhart. Càit a bheil an talla sin? Talla Taobh na h-Aibhne. Chan eil mise eòlach air Glaschu idir. Ann am Baile Ghobhainn. Chan eil e fada air falbh. Gheibh thu bus a-muigh an sin. Dè cho fada 's a tha am bus a' toirt? 10 mionaidean, 20 mionaid. A bheil thu airson a dhol chun na coinneimh? Is dòcha. Am bi thu fhèin a' dol ann? Chan eil fhios agam. A bheil thusa a' dol a cheannach càr? Seall, a Cheit, duine ùr. Chunnaic mise an duine ud. Ach càite? Trobhad a-steach! Gluais gu àite ùr! Mr Stewart? Oh, I'm awfully sorry. I didn't recognise you. I didn't think you would be interested. This is a Gaelic drama group. Tha fios agam. Tha Gàidhlig agad? Ò, mo chreach. Ò, mo chreach. Ò, siuthad. Gabh mo leisgeul. Nach tèid sinn a dhà glainne lager, ma-thà? Iain, tha an càr agam. A bheil thu airson tighinn? Tha Iain a' dol còmhla rium fhìn gus am faic e an càr spaideil agamsa. Chì sinn a-rithist thu. Sin e ma-thà airson prògram eile. That's it for this programme. An ath thuras, bidh sinn a' coimhead air pìobaireachd. Next time we're going to be looking at piping and we'll be talking about preferences. Mar sin leibh an-dràsta. Bye for now. In this programme, we introduced you to: Càit am faigh mi, càit am faigh mi, dè cho fada 's a tha e a' toirt, dè cho fada 's a tha e a' toirt, a bheil bus ann, a bheil bus ann, dè cho tric 's a bhios bàta ann, dè cho tric 's a bhios bàta ann, am bi am bus gu Glaschu a' stad an seo? Am bi am bus gu Glaschu a' stad an seo? An tàinig an trèan fhathast? An tàinig an trèan fhathast? Thàinig. Thàinig. An do dh'fhalbh am plèan? An do dh'fhalbh am plèan? Dh'fhalbh. Dh'fhalbh.